Umalliqmi ninancha anchatam paranja, chayraykum llaqta runakunata waqaychana. Coordinación Multisectorial nisqanmi, inginirukuna, hampiqkuna, amachaqkuna, llamk'aqkuna, uchuy suyu kamachiqkuna, yanapaq munaqkuna ima kuskanchakuspa ayllukunata amachanja. Llakikuytapas utqhayllata muchuchinqaku. Ferrocarril Lima Ica ruwanapaqmi chunka hatun hawa llaqtakuna munachkanku. Kay tren ruway nisqanqa ancha achka qullqiwanmi apakunqa. Suqta hunu pichqa pachak dólar estadounidense nisqawan. Kayqa pichqa hunu pusaq pachakniyuq hunu runatas yanapaqnqa. Achka runakunatam llaqta watukuypi yanapanqa, llamk'aytapas qunqas. Pachamamanchiktapas waqaychanqas ima achhichikuq icha tecnología ama hachachaqwan llamk'aspa ruwakunqa. Miski rurukuna uywa rantikuypi 2024 watapi, 12.4% nisqanman yapakusqa. Chayna yapakuyninqa miski ruru rantikuykaqninpi up 19.1% nisqaman aypasqa. Hinañataq, uywa rantikuyninpiqa 2.4% nisqamantaq haypasqa. Uywa uywaqkuna, miski ruru wiñachiqkuna, papa tarpuqkuna ancha allinta kayman haypanankupaq llamkasqaku. Kay hampina wasiqa yanapanqa aswan 50,000 runakunata. Kay hampina wasimansi sapa wata, 14 hunu sulis qullqita aypunqaku. Imapaq, aswan achka runakuna yanapananpaq. EsSalud wasim nin, wachakuq warmikunaqa manam ima suyayta atinqakuñachu ima hampikuq hampichikunanpaq. Chayna kananpaq wachakuq warmikunaqa sutinta hampina wasipi qillqachikunman, hampiqwan qawachikunanpaq, chaynallataq hampi chaskinankupaq, tukuy ima unquywan kaqnin kaqta qawachikunanpaqpas. Kaynatas yanapanqa unquq warmikunata. Perú suyu raymichan yachachikuq Melesio Tito Mamani, Ayacucho llaqtapa aswan allin yachachikuqninta. Aswan allin sasu kayninraykus hurqurunku suñanchankupaq Global Teacher Prize 2025 nisqan suñay yachachikuqkuna, llalinakuy apakusqanpi. Payqa yachachinsi kuyakuyllawan yachaq warmakunaman aswan musuq allin yachachiykunata karu karu uchuy llaqtakunapi. China hatun hawa llaqta Perú suyuta akyan aswan allin Pachamama waqay kananpaq. Huk ancha riqsisqa revista Voyage sutiyuq qillqam nin, Perú suyuqa aswan allin llaqta mama pachata waqay kaspam tukuynastin llaqtamanta watukamuyq runakuna chaskin. Machu Picchu, Inka llaqtas, aswa aswan munaysapa, imanasqa? Waqay kansi inkakunapa wasinta, Pachamamata mana hachachankuchu. Kunan punchawmi, Rimaq llaqtapa santun, kunan punchawmi atu atun llaqta kayniykita raymichaykiku, ancha willakuyniyuq, suma sumaq kawsayniyuq. Rimaq llaqta aswan allin, aswan sumaqsu, kuyakuq, kananpaq kuskalla yuchanchik, llapallanchikmi llamkasunchik. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.